Nah, ini kita lanjut lagi ke yang jantannya teman-teman. Nah, seperti ini juga sama yang tadi kayak betinanya. Setengah cc. Setengah cc. Kembali ke channel saya Ayam Hutan Lombok. Nah, kali ini saya akan mau suntik betina saya ini. Dia ngorok-ngorok ya Pak Guru. Ya, ini anaknya ini. Dia pilek itu nih betul. Nah, seperti ini, seperti biasa obatnya ini Medoxil ya. Terus seperti ini juga vitamin B kompleks sama mana Guru? Jadi di ukurannya kirarannya dikasih ukurannya cc. satu cc. Itu setengah. Hah? Setengah cc Medoxil. Oh ya, jadi Campur. 1,5 Medoxil, setengah cc Medoxil sama setengah cc B kompleks. Oke teman-teman, kita lanjut sekarang untuk penyuntikannya. Cara megangnya seperti ini dia. Dikasih ngengkang-ngengkang. Nah, ntar dulu. Nah, jadi kita ambil apa namanya? Jadi Guru. Biasa di bagian mana itu? Di bagian bawah kanan. Seperti ini ada posisinya, lihat teman-teman. Ini dikasih jarum suntiknya posisi di bawah kulit, atas daging ya Pak Guru. Aduh, kayaknya saya mau bantu ini teman-teman. Ntar dulu. Oke. Ini sudah 2 minggu betinanya ini belum pernah kita obat sama sekali. Akhirnya kita suntik hari ini. Semoga sukses teman-teman. Oke, para penghobi ayam hutan hijau, ya dukung channel saya Ayam Hutan Lombok sama channelnya Mas Aira Lombok ya. Jarumnya kasih miring. Oh, jarumnya kasih miring nih katanya teman-teman. Nah, seperti ini dia. Miring. Oke, seperti ini teman-teman. Oke, sudah Guru? Sudah Guru? Sip. Oke, sudah. Kuat ya? Oke, sekarang kita masukin dulu ke sangkarnya ini. Yang barusan habis selesai di apa namanya? Disuntik ini betinanya. Oke. Ini ya. Nah, semoga dia sembuh ini teman-teman ini. Oke. Sekarang kita lanjut ke ini. Mana yang satu ya? Yang ini teman-teman. Tapi nggak dia parah ini. Oke, kita lanjut dulu ya. Oke, sekarang kita lanjut ke yang jantannya ini. Ini nggak terlalu parah nih teman-teman. Kita lanjut ke ini, kita tangkap dulu. Oke, kita tangkap dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa berbeda bos itu. Bawaan nanti tambahin lebih bulunya. Aku lain nak kembang melek kejepit kita. Belum beting. Bau belum saja. Ini masih liar. Nah, kan? Oke, iya bahaya lain putih jarum di tegelan putih. Rapak. Kita lanjut ke sini teman-teman. Masih burung lemon coba kan. Nah, ini kita lanjut lagi ke yang jantannya teman-teman. Nah, seperti ini juga sama yang tadi kayak betinanya. Setengah cc. Dia komplek. Kan sudah ngobrol. Ini tetap nih. Sakit mas suruh suntik. Kalau ini 2 kali suntikan ini, teman-teman. Oke.
Bacakan tangan dia guru. Ini kena anu. Oke, ini teman-teman sudah kita masukin ini tadi yang jantannya yang kita kasih suntik ya, karena ini dia pilaknya 2 kali suntik tadi ini. Oke, semoga sukses ya teman-teman. Tadi sama betinanya 1 ya. Nah, tadi betinanya ini